vamos a hacer mote sucio. Esto es fácil, nuestro sartensuki de 2 a 3 cucharadas de mapahuira. La mapahuira es el residuo que queda al final de la fritada, es decir, tiene puro sabor. Ya derretida nuestra mapahuira, colocamos cebollita, una mezcla entre la cebolla perla y blanca, un pedacito de ají y colocamos nuestro motecito. A ensuciar el mote. Concluimos con un poquito de hierbitas. Listo nuestro mote sucio con puro sabor. Una buena cantidad de motecito. Y para los valientes, el ajicito. Checa nomás esta maravilla de platito. Un mote sucio. Y ahora sí, a disfrutar, miji. Buenazo.